Amis ti LGU Bangged, ti masungat a kick-off ti Operation Kugit 2026, libre a kugit para ken barito a Banggedenyo. Babaen ti Municipal Health Office ito may nga aldaw ti Biyernes sa J. Bangged Plaza Covered Court. Talupulok at inem ngobing ti pre-registered a dumalan ti circumcision, manipod kadagiti nagduduma a barangay iti ili. Kalpasan ti kick-off, mairuginton ti panangdanon kadagiti barangay. Dagiti RHU personnel tayo, diti Bangged. Mapandan to metlaeng kadagiti barbarangay. So manen, dagiti apo nga kapitan, pailistada ko may, ipakamuda kadagiti ka barangayan da. Babaen kadagiti barangay health workers, sapno may ready, dagiti ubing. Siguradunda nga nasalon at dagiti ubing, tapno di kastagit awan ti permission na. Lunes, Miyerkules, ken Biyernes, wenno MWF, tinaituding apan ang danon ti medical team kadagiti barangay, ken nakalukat ti RHU Bangged, manipod alauna ti malem, aging ga alas 5, Lunes aging ga Biyernes, kadagiti walk-in client. Bali, may sa kadagiti advantages na ma'am ti makugit nga ubing is the hygiene aspect. So no hygienic maten di jayan, no nadalosan di jayan, maiwasan tayo ti infection matlaang ayan ti ubing po, wano ayan ti parte na po nga ikugit natin. Numan pa'y programa daytoy ti LGU Bangged, nakalukat met daytoy kadagiti kabangibang nga ili nga interesado. Target ti Municipal Health Office, dagiti agtaw en 8 aging ga 15 a makugit, aging ga aglepas ti bulan ti Mayo. Kadagiti interesado, agpalista laing iti barangay hall, ken iyuray ti maituding nga aldaw. Daytoy ti damo nga Operation Kugit program ni Mayor Pope, iti sidong ti administrasyon na. Manen, iawis tayo kadagiti kailian tayo, nang nangrona kadagiti naganak, gundaway tayo dito yapo, nga mangted iti napintas nga salunat, panagrubat ti salunat dagiti ubing anak tayo, apo tayo nga lalaki. Dito'y panakakugit may samit nga wagas ti panakadalos. Ket detoy ket tayo nga ipaay nga libre kadagiti amin nga umili. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.